Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Para jamaah nyuwun dipun ikuti kanthi saksama supados mboten salah paham bahwa beruntung sekali kita niku di Indonesia keranten nderekaken para ulama-ulama, para kiai-kiai yang alhamdulillah beliau-beliau itu memang ahlu sunnah wal jamaah. Dan ketika beliau-beliau mendirikan perkumpulan atau organisasi, secara umum kalau Indonesia yang ahlu sunnah wal jamaah tergabung dalam Nahdlatul Ulama, lalu kita pun ikuti beliau-beliau dalam bernahdlatul ulama. Alhamdulillah, untungnya sangat besar, dan itu kenikmatan yang sangat besar. Apa kenikmatan mengikuti kiai, mengikuti ulama, mengikuti Nahdlatul Ulama? Satu poin penting yang mau kami sampaikan, meskipun kita awam sekali nggak ngerti dalil, meskipun kita awam nggak ngerti dalil, barokah ikut kiai-kiai, barokah ikut Nahdlatul Ulama, maka alhamdulillah sampai sekarang ajaran yang kita yakini dan kita amalkan itulah ajaran yang sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang apabila sampean awam terus nggak ikut kiai, nggak ikut ulama, menyatakan keluar dari Nahdlatul Ulama terus ikut sana, namanya orang awam bingung, kono timiloi, mubalik diundang, ngawur mawon. Iso bingung teman-teman. Contoh kecil, hadis riwayat Imam Bukhari nomor 4001. Di situ diterangkan bahwa ketika ada mbak-mbak di Madinah memukul rebana, itu ternyata Kanjeng Nabi tidak anti rebana, tidak anti terbangan, malah Nabi sejenak mendengarkan, menikmati itu. Dari hadis itu ulama-ulama menyimpulkan berarti orang pakai rebana, pakai terbangan itu boleh. Mendengarkan rebana itu boleh. Wong Nabi pun juga mendengarkan. Dan kita tahu di Indonesia itu sebagian golongan Islam di luar ahlu sunnah wal jamaah, di luar Nahdlatul Ulama, mengharamkan rebana itu, menganggap itu bid'ah. Nah, kita nggak ngerti dalil, syukur ikut kiai, lapo terbangan, mbah yai terbangan, itu aja. Ternyata begitu itu hadisnya, Bukhari nomor 4001. Lalu hadis Bukhari nomor 2837. Itu Nabi berdoa pakai bersyair. Yang kita di kalangan NU juga terbiasa. Doa biasa kita lakukan, doa pakai syair kita lakukan juga. Doa pakai syair misalnya salawat badar, salatullah, salamullah, seterusnya. Ilahi nafsisil kurba, seterusnya. Itu doa pakai syair. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-hus. Itu doa pakai syair. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Itu doa pakai syair. Hadis Bukhari 2837. Nabi juga berdoa pakai syair. Dikeraskan. Sampean nggak ngerti dalil blas. Wes mokok melok kiai. Ternyata sampean jadinya setuju juga, nggak menentang kalau ada orang berdoa pakai syair. Bahkan kita pun kadang juga berdoa pakai syair. Andai sampean nggak ikut kiai, mungkin sudah ikut arus mengharam-haramkan wong doa kok pakai syair. Hadis Bukhari nomor 4377.
Di situ diterangkan ba'da sholat jamaah, sahabat-sahabat memegang tangan Rasul, lalu mereka tempelkan, mereka usap-usapkan ke wajah mereka. Salaman sungkem ba'da jamaah. Itu hadis Bukhari 4377. Barokah kita melok ulama, kiai, nahdlatul ulama. Akhirnya kita pun juga anak-anak kita di MI, di pesantren mentradisikan itu. Yang kita tahu sebagian golongan di luar ahlu sunnah jamaah malah menganggap itu haram, menganggap itu bid'ah. Hadis Sahih Muslim nomor 1533. Di situ diterangkan Nabi dengan sahabat Anas keluarganya sholat sunat berjamaah. Sholat sunat berjamaah. Hadis Sahih Muslim 1533. Yang di kalangan kita ahlu sunnah jamaah nahdlatul ulama, ibu-ibu yang ikut thariqah dijak sholat hajat berjamaah boleh. Anak-anak MI Ma'arif pagi hari Jumat sholat duha berjamaah juga boleh. Boleh tak? Boleh, nggak masalah. Jamaah boleh, nggak jamaah juga boleh. Ternyata Sahih Muslim 1533 Nabi berjamaah sholat sunnah. Andai kita nggak ikut ulama-ulama, mungkin ikut-ikut mengharamkan itu. Untung sekali kita syukuri, ini nikmat besar nih. Barokah derek ulama nih dulu. Meskipun nggak ngerti dalile, tiba-tiba podo. Hadis Sahih Bukhari nomor 1001 menerangkan Kanjeng Nabi kalau sholat subuh pakai kunut. Kalau sholat subuh pakai kunut. Nah, kita juga nggak tahu dalilnya itu kan. Apa mas kunut derek kiai menurut doai. Alhamdulillah. Barokah dibimbing ulama ahlu sunnah wal jamaah. Tiba-tiba podo Nabi dan dewek ini. Menurut. Andai keluar dari itu mungkin nggak karu-karuan gitu. Wong posisi dewek gurune kondo ono dalile nggih. Kalau ono dalile nggih ngono ae. Wong jenenge wong awam gak ero. Hadirin rahimakumullah. Hadis Bukhari juz 2 324 menerangkan bahwa Kanjeng Nabi dengan para sahabat kalau zikir ba'da salat dibaca keras. Wiridan itu dibaca dengan suara keras. Tahu-tahu barokah ikut ulama, ya kita ikut itu aja sudah. Tiba-tiba bener. Hadis Bukhari nomor 1010. Niku ajaran tentang doa pakai tawassul. Ya Allah, wasilah barokah syafaatnya Kanjeng Nabi, mohon ya Allah kau turunkan hujan. Ini minta hujannya kepada Allah, tapi wasilah Kanjeng Nabi. Itu hadis Bukhari nomor 1010. Ya Allah, dengan wasilah Kanjeng Nabi mohon kau turunkan hujan. Pernah juga juga Bukhari 1010 sahabat, ya Allah dengan wasilah pamannya Nabi Sayyidina Abbas mohon kau turunkan hujan. Allah turunkan hujan. Bukhari juz 4 halaman 499. Sahabat mendatangi makamnya Nabi terus berdoa, wahai Kanjeng Nabi Muhammad, mintakan hujan pada Allah, kasihan umatmu kekeringan. Itu tawasul juga. Tetap Allah yang menurunkan hujan, tapi minta Kanjeng Nabi, wahai Rasulullah, berdoalah kamu kepada Allah supaya Allah menurunkan hujan. Lagi-lagi kayak begitu juga doa tawasul. Andai kita nggak ikut ulama, nggak ikut nahdlatul ulama, mungkin ya ikut-ikutan apa itu syirik itu. Untung tuh zaman udah. Pokoknya wis kangge wong awam ikut orang yang mereknya jelas sudah. Berkali-kali kula matur nderek kiye tolahai napa mereknya jelas. Nderek kiye Kholik Singosari mereknya jelas. Nderek Mbah Basori mereknya jelas. Nderek kiye Baidowi Muslih mereknya jelas. Nderek Habib Bakir mereknya jelas. Nderek Busuti Dahlan mereknya jelas kan ngoten nah. Nderek Ki Mahduki Mahfud mereknya juga jelas pun ndewek wong ibarate gawe mesin dhewe gak iso. Tuku sepeda motor sing mereke wis
Jelas pisan wong gawe dhewe yo enggak entok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham mboten iki? Monggo. Terus model beragama cecekelan ngene wis aja diwawahi. Ning anake, ning mantune enak ngene lho nak. Nggih, wis pokok manut iki enak. Nggih. Dhewek iki dalil dhewe gak iso. Pokok melok iki ae. Niki penting. Para rawuh, hadis Bukhari nomor 3451 menerangkan Kanjeng Nabi senantiasa mengeraskan bacaan basmalah. Dan kita yang nggak tahu dalil itu, asal ikut kiai ternyata sama tuh. Lagi ya. Hadis Sahih Muslim juz 1 halaman 408. Kanjeng Nabi tahiyat asyhadu an la ilaha illallah. Tidak begini-begini. Ya kita nggak tahu juga sih dalilnya. Asal ikut kiai saja. Alhamdulillah sama. Nah, mila menika para rawuh niki prinsip kangge wong awam, pokok tetep nderek masayih, kiai, habaib ahli sunnah wal jamaah. Dan kepada yang tidak ahli sunnah wal jamaah sebagai sesama muslim, oke, kita bersaudara. Tapi bersaudara itu bukan berarti menyetujui mengikuti 1, 2, 3 titik yang ternyata enggak sesuai dengan hadis sahih. Bersaudara oke. Kita dilarang saling mengkafirkan, ya kita enggak mengkafirkan mereka. Tapi ukhuwah, tidak saling mengkafirkan, enggak mengkafirkan mereka, bukan berarti lantas kita ikut-ikutan ketika mereka mendoktrin ajaran yang ternyata enggak cocok dengan hadis sahih Bukhari Muslim. Paham ya? Berukhuwah tapi tetap tegas. Bener-bener salah ya salah. Tegas bener-bener salah-salah tapi ya tetap berukhuwah. Nah, kadang kita niku demi ukhuwah mubalek macem-macem mau undang. Alasannya demi ukhuwah ya sakno jamaah. Winginane diceramaike Sayyidun Zuhri A. Sumben diundang ning penceramah liya B. Sumben maneh diundang ning penceramah liya maneh C. Apa nih jamaahmu enggak ngeluh, enggak kemeng ngoten. Ukhuwah itu bukan berarti tidak menjaga akidah. Menjaga akidah bukan berarti kita mengkafirkan yang lain. Paham ya? Nah, kangge menika para rawuh, kula angsal ser-seran duka salah, duka bener kula kirang ngertos. Tanggal 10 somben iki Bakto Isya teng Masjid Pertigaan Madhapura niku nggih badhe mengundang siapa ngoten yang saya tahu dia bukan ahlu sunnah wal jamaah. Kepada kiai-kiai ahlu sunnah wal jamaah nyun sewu menawi ningali jejak teng metode nyinyire nemen merora. Lah ngeten iki lek mau undang sampean melok-melok ngrungokne jenenge wong awam ya gak ro dalil. Iso-iso salah barang mau bener nih. Dan tanpa terasa tahu-tahu sampean iso-iso malih beda kalau Yai Toha. Sampean malih beda kalih Habib Bakir. Sampean malih beda kalih Yai Baidawi Muslim. Malih beda kalih Mbah Basori. Gara-gara nderek ngeten iki ngundang juga tidak berhati-hati. Maka kepada warga ahli sunnah wal jamaah yang kebetulan derek tergabung dalam Nahdlatul Ulama, saya himbau sing kepengin akidahnya tetap lurus, enggak bingung, enggak berubah-ubah, enggak mudab-dabin, saene sing didereki, sing dimirengke niku dawuh-dawuh ulama yang ahli sunnah wal jamaah. Paham nggih? Sekali lagi lek kula ngomong ngeten bukan berarti tidak kuah. Saya juga enggak mengkafirkan kok. Ngeten. Tapi kami wajib menjaga akidah ben tetep padha karo yang diajarkan Kanjeng Nabi. Dil? Paham? Jangan sampai salah paham. Mulai perpecahan, dadi fitnah, di-share, akhirnya ngilo-iloan iki ya perkara enggak paham ngoten niku. Enggak melok ngaji ngrungokne ngeten iki langsung. Mung nrimo ser-seran, dan ser-seran wis diedit pisan. Apane enggak kemeng.
Mbok menonton ser-seran macem-macem, nyun sewu sampean krungu langsung dari saya begini ini. Barangkali ada ser-seran enggak begini, berarti niku editan wis ora usah dipercaya. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-wailu kullul waili liman taraka yalahu bi khair. Celaka adalah benar-benar celaka. Celaka 100% orang yang meninggalkan keluarganya bi khair, dengan berbagai kemewahan, kekayaan dan segala macamnya. Berupaya sekuat tenaga, yo opo carane sugih mati warisan wakeh. Saking kepingin nek meninggalkan warisan akeh, nyambut gawe barang kadang nimbang yo goroh, bendang bati. Nyambut gawe ngapus-ngapusi bendang bati. Korupsi dilakoni bendang bati, perlune niku cek ninggali warisan akeh. Anak-anake ditoto nyuwun sewu sampai disogokne sakmene miliar ben iso menduduki posisi direksi iku. Disogokne sakmene ben iso keterima dadi komisaris macam-macam ora. Perlune napa? Lek aku mati cek anakku penak. Ngono tok to kadang-kadang. Niku salah satu potret orang lebih mencintai anak, istri, keluarganya daripada Rasulullah. Padahal ukuran iman sempurna itu lebih mencintai Rasulullah daripada dirinya, anaknya, istrinya, orang tuanya, keluarganya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Kamu belum sempurna imanmu kecuali kamu lebih mencintai aku, kata Nabi, daripada kamu mencintai dirimu sendiri, termasuk mencintai anakmu, keluargamu. Ngeten nyun sewu, saking lek belone tekan Nabi, belo hukum syariat yang diajarkan Kanjeng Nabi niku piyambake wani dilalah anak-anake nggih padha kencenge para rawuh. Pak, kula melarat mboten napa-napa, dodol es mboten napa-napa, syukur halal Nabi ngridani. Pak, pun kula kalih dodol-dodol rosokan mboten napa-napa, syukur niku halal. Timbang nyambut gawe ngawur-ngawur sampean mikir ninggali warisan kula kathah, akhirnya sampean harus nabrak kanjeng Nabi. Lah niki kiloko tenanan orang yang meninggalkan keluarganya dalam kebaikan, kemewahan, kekayaan. Wa qadima ala rabbi, dia sendiri sowan menghadap Allah, mati maksudnya. Bisarin dengan membawa berbagai kejelekan. Salate keweter, perkara nyambut gawe pol-polan mikil anak bojo. Zakat enggak ditokne, perkara ngeman karo bondo cek anake warisane akeh. Nggih ngenten iki potret orang yang luweh nemen mikir anak bojone daripada awake dhewe. Terus pun di para rawuh nggih monggo mawon, sapa sing enggak kepingin anake sukses, dikepingin. Tapi lek yo mboten lek yo kudu harus dengan cara yang halalan thayyibah. Toh nggih kathah kok jamaah-jamaah yang barangkali nyuwun sewu uripe rada rekoso. Anak, istri, keluarganya juga karena memegangi prinsip. Kadang juga piyambake teng dosen, teng kampus, menapa teng birokrasi, kadang yo ora mundak-mundak pangkat. Kanca yang seumuran dia sampun dadi kepala dinas, sampun dadi kabag, piyambake sik dadi staf ngono ya. Resikone ngoten niku. Tapi lek Gusti Allah pengen ngijoli para rawuh enggak kurang cara. Ngoten dilalah anak yo ayu pisan. Pinter pisan. Terus dipek mantu kiai gede, dipek mantu wong sugih, wong Gusti Allah lho. Pinter para rawuh. Halo. Ngangkat derajate wong kenceng le gampang. Kula dik kapan niku? Tapi dereng corona ngenten iki.
ngaos teng Pondok Tahfidz Quran Surabaya cedeke asrama haji rodok mriku supe kula asman. Terus wis sudah tahfidz Quran enten nama pegawai PDAM anake loro di wisuda teng mriku kabeh hafidh. Terus bapak ini lek mboten pani numpak Yamaha kaya ngene Pak Suki biyen. Yamaha 70. Omahe ngontrak. Soal halal haram kenceng berorang, kenceng pun. Dan akhirnya nggih sampai resiko ngoten niku, omah dereng gadah, mobil nggih dereng enggak ada lah tibake pangeran ngijoli anake loro hafid Quran. Ngono kuwi lho para rawuh. Ojo wedi wis, pangeran lho welas ning kawulane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teng Jawi Tengah enten kanca polisi. Niku napa? Anake niku lek mboten lepas disimah kalih biyen dados ketua KPUD Magelang. Nah, sing wedok niki anake polisi, tapi kuwenteng soal halal haram. Suatu ketika si garwane niki mantun seminar diparingi amplop. Lah karena niku amplope seminar di luar gaji. Ngamuk sing wedok. Mas, opo-opoan iki? Kok sampean menerima di luar gaji? Blok. Oh niku angel garwane nerangne sampai akhirnya iki mengaku seminar ke. Iki lho aturane iki lho. Gak apa-apa iki halal. Kecuali kalau saya nerima sopokan gak kerja gak lopo moro-moro diparingi. Iki mung pancen aku seminar di luar jam kerja, di luar jam dinas. Terus saya amplopi lagi iso nrimo. Ngoten iki Bro. Ono lho. Wali-waline pangeran. Situasi kaya ngene kok si ana wong kencenge kaya tapi ya barokah. Teng caket kula mriku enten polisi garwane apal Quran. Sering di kan tugas wonten di titipne teng ibune lare-lare. Punyai garwa kula titipne sih seminggu tapi ro ditinggal tugas. Wah, alhamdulillah. Kalih nglanyane Quran ini. Ya, dadi hafidho. Ngoten iki para rawuh. Wis aja kuwatir. Gusti Allah mboten sare. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kalaupun resiko sampean kenceng akhirnya nyuwun sewu mundak pangkat yo angel sembarang angel. Gusti Allah iso maringi rezeki dari sisi yang lain. Lan rezeki ora kudu rupa duit. Mungkin duitmu ya ora patek akeh, tapi anakmu pinter-pinter. Duitmu ora patek akeh, mantumu apik-apik. Duitmu ora patek akeh, dilalah ana anakmu sing juara MTQ Jawa Timur nasional. Halah budal kaji bareng wong tuane. Kan ya ana ngoten iki. Hil. Ngenteng lho nggih. Aja kaya ngene iki. Saking lek seneng ning anak bojone pengin ninggali warisan. Wah, kewal kedual ngawur lek nyambut gawe. Posisi terakhir piyambake mati, finish. Anak putune ditinggali warisan akeh, seneng dhek dhewe remek ngadep Gusti Allah. Walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yusikanna Allahu an yab'atha 'alaikum 'adzaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Demi Allah yang menguasai diriku, kata Nabi, demi Allah yang diriku ada di tangan kekuasaannya. Milih wis
Nabi dawuh teng sahabat, ayo kon milih sing ndi kon. Pilihan pertama, sampean benar-benar mau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, atau lek enggak gelem menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Pilihan kedua, pasti Allah akan mengirimkan azab bencana kepada kalian semua. Bencana enggak karu-karuan berorawuh. Jenenge kena bencana, wis ndonga kabeh, ya Allah, ya Allah. Summa tad'unahu, lalu kalian berdoa kepada Allah. Yang ngobos, fala yastajibu lakum, Allah pun tidak mengijabahi doamu. Dongamu ra kangge ngobos. Wong syarate donga ijabah kudu gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Lah sampean ora gelem. Napa para rawuh? Nggih kelas kecil-kecilan mawon. Sampean anake dereng salat dielingne, ayo nak ndang salat. Wis jam 2 nak, zuhure karek sak jam. Ki dielingne para rawuh. Nak wis ndres porong iku mau mari maghrib. Yasin nak, senajan Yasin pisan. Senajan Quran sak lembar rong lembar nak ndres. Dipun telateni para rawuh lek pas gak repot ngenten iki. Misale kados kula ngene tepi-tepi putra kula WA wis ndres perung. Ngoten niku bagian dari amar ma'ruf nahi mungkar. Menawa gadah putra prawan, kelambine kirang pas nurut syarat, mboten nutup aurat atau nutup aurat tapi MTT metetet metu titik. Ya kudu dielingne. Aja ngono nak. Iku garakne menimbulkan apa? Menimbulkan fitnah dan seterusnya. Niku lho jenenge amar ma'ruf nahi mungkar. Kados Jawa Tengah niku wau bojo sing ngelingne garwane. Iki duwe apa, Mas? Ibu-ibu yang ngoten mbek menawa garwane oleh duit di luar gaji yang resmi. Aja langsung diterima, diurus lah. Jangan-jangan boten halal. Niku amar ma'ruf nahi mungkar cilik-cilikan. Nggih boten cilik-cilikan jane. Gerakan ngoten iki kalau masing-masing orang sadar mengingatkan dirinya, istrinya, suaminya, anaknya, menantunya, oh niku pun jadi gerakan luar biasa, Bro. Lajeng lingkup yang lebih besar sedikit. Langgar mriku enek jamaah, langgar mriku enek jamaah, langgar mriku enek jamaah. Mboten namung jamaah tok, mboten namung dikiran tahlilan tok. Plus enten lah ceramahe 5 menit, 10 menit sesekali seminggu pisan. Napa perlune beke ana jamaah sujude kurang bener. Dibenerne lewat pengajian rutin. Beke nek jamaah Fatihah kurang pas. Dibenerne lewat pengajian rutin. Adanya pengajian rutin cilik-cilik nang langgar-langgar, nang ibu-ibu PKK jamaah tahlil, enten ceramah titik-titik. Niku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar. Para rawuh terus nyuwun sewu bagi yang hujahnya kuat, logikanya kuat banget, dalile ngapale dalil ya kuat banget. Amar ma'ruf dalam hal apa? Ada penyimpangan ajaran, ada kesalahpahaman ajaran, ada aliran macam-macam. Amar ma'rufnya dia adalah menunjukkan ini loh hujahnya, ini loh dalilnya, ben lurus. Niku amar ma'ruf di bidang akidah yang juga perlu. Gue kadang-kadang sholatnya bener, nyambut gawe ini bener, akidahnya mencelek. Ya padha ae toh. Niki amar ma'ruf nahi mungkar. Niki insyaallah nek gelem amar ma'ruf nahi mungkar, ndonga titik-titik ngono wis dijabahi pangeran. Lek amar ma'rufe ditinggal, pengajian rutin ilang. Dan ngeten iki kan nyuwun sewu kesempatan emas bagi pihak sabilillah, ada Kiai Tolha, gitu. Ada khotib-khotib yang jos-jos. Ini kesempatan emas untuk meluruskan, barangkali ada opini apa, diluruskan lewat acara ngeten iki. Ada
framing tentang apa yang itu memojokkan padahal nggak salah terus disalah-salahne kadang. Itu perlu diluruskan lewat ngeten iki. Golek niki ilang, pengajian rutin teng Habib Soleh ilang. Pengajian rutin teng Jamek ilang. Ya, pengajian rutin ngeten iki ilang terus ya nopo para rawuh. Nggih ta? Adik nyuwun sewu, radio barang ya wis di piye radio Jamek barang dicabut. Kula ni matur mboyo aja ngono lah. Pemerintah atau siapapun. Radio nyuwun sewu itu membantu negara mengedukasi rakyat. Ngoten. Radio iki yo enggak komersial. Yo enggak ono batine, enggak ono iklan masuk. Radio Jamek ngeten lho. Mboten enten lah. Terus negara yang enggak mbandani. Wis pira-pira ana pihak yang peduli bagaimana meminterkan, mencerdaskan, mengedukasi umat. Tanpa negara harus cawe-cawe mbandani mensubsidi. Enggak. Ngoten. Halo. Sehingga dengan adanya radio ngeten iki wong Malang Raya lek azan ya tepat waktu wong nyender teko Jamek. Mungkin poso-poso buka tet ya tepat waktu wong radio ini lho nyender teko Jamek sak pitunggalan. Kadang Jamek nggih nyetel ceramah, terus penceramahnya subuh atau maghrib niku nggih tiyang sae-sae Ahlus Sunnah wal Jamaah dan pro NKRI harga mati. Nah radio ngeten-ngeten iki para rawuh andai dereng kelar ngurus izin, mestinya pihak pemerintah niku malah nyuwun sewu ikut-ikut mendampingi. Oh mas kurang iki lho mas, iki ngene sampai izinnya keluar. Ojo jenenge wong awam ki opo sing ngurus izin ya ora patek ngerti, enggak kelar leren. Ajone meneh enggak kelar leren. Kan ngono. Ngoten iki. Terus enggak diterima nopo ya wong ya enggak ngerti lho wong nisor ni. Syarate kurang nopo ya ora patek ngerti. Nek karep kula pengawasan dari KPI nopo Balmon nopo-nopo niku lek saged para rawuh jangan hanya mengawasi izin atau tidak. Jangan hanya sisi legalitasnya. Tapi juga harus diawasi kontennya, visi misi pengelola radio niku. Kalau visi misi kontennya saya mendukung NKRI harga mati, mesti ini diapresiasi. Nah, apresiasi memberi penghargaan, andai nggak bisa mensubsidi, minimal gampang nih ngurus izin. Tok lho wes jreng. Halo. Lelek kabeh dipukul rata radio yang visi misinya kontennya sama dengan NKRI dan radio yang berbenturan dengan NKRI diperlakukan sama. Ya mesti kalah sing mriki. Wong sing anti NKRI duwe akeh. Halo. Muga-muga niki enten wakil king pemerintah ojo ngono lah. Radio ku yo ndongakne mbae sampean mati yo ditahlili. Tulung aja ngono, muga-muga lah kanca-kanca pihak kementerian mengko iku krungu niki. Balmon Jawa Timur muga-muga krungu niki. Pihak perizinan radio Kota Malang muga-muga nggih krungu niki. Pak Sutiaji muga-muga nggih krungu niki lah para rawuh. Nek Jamek niku wis puluhan tahun. Kalau dikatakan misalnya gelombangnya ganggu radio liyo, lah kan ya dhisik Jamek. Halo. Nenek ono radio liyo mari ngono Jamek mepet. Ganggu teko kari-kari ganggu. Lah niku diarani ganggu. Nek Jamek kan biyen diarani ganggu iku piye? Tulung para kula mboten muring-muring mboten napa-napa, tapi mbok iya pilah-pilah mana yang maslahat untuk NKRI, mana yang merusaki NKRI. Nah, pihak swasta
tanpa minta bayaran dari negara, gelem membantu negara mengedukasi rakyat, niku wis matur suwun. Mbok yo diberi penghargaan. Kalaupun penghargaan itu enggak berupa subsidi bulanan, minimal mbok izinnya niku dibantu dipermudah. Nah, syukur-syukur wae izin gratis. Nah, mlaku. Ngono ta. Ngoten nggih. Tolong di sing duwe kanca bae duwe kanca balmon napa-napa. Halo. Terus aja malah disidik diseneni koyo maling. Al-Fatihah. Iya kan alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la minna shaqiyan wa la mahruman wa la matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina warda 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.